Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май ҫуртсене ятарлӑ комиссисем тӗрӗслеҫҫӗ, вӗсем учрежденисенчи пушар хӑрушсӑрлӑхне, юсав мӗнле иртнине тирпейлӗхе тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Роспотребнадзор ыйтнипе кашни учрежденире вирус пӗтерекен хатӗрсем пулмалла. Тӗп хулара тӗрӗслев комиссийӗ чи малтан Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пулчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кунта тӗплӗ хатӗрленнӗ. Стенасене сӑрланӑ, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Комисси пӗр ҫитменлӗх те асӑрхамарӗ. Коронавирусран сыхланас тесе гимназире рециркуляторсем вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне кунти учительсем профилактика ӗҫне вӗрентекен курсра ӑсталӑхне ӳстернӗ. Ҫак ҫулла хамӑр ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫларӑмӑр тесе шутлатпӑр. Эпир ӗҫ программисене пӑхса тухрӑмӑр, тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ памалли мелсемпе пуянлатрӑмӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех вӗрентӳ тата воспитани инноваци центрӗнче пӗлӳ паракан учрежденисенче коронавирус, грипп, вирус инфекцийӗсене профилактики ятлӑ тема тӑрӑх программа тухрӑмӑр. Яваплӑ хута тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Ҫак курсра пире тӗрлӗ енлӗ вӗрентрӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗр-пӗрин хушшинче дистанци тытмалла, ачасен маскӑпа ҫӳремелле, ачасене сӑнӗ-питне пӑхсах тӑмалла, сывлӑхне пӑхса тӑмалла. Унсӑр пуҫне классемпе коридорсенче рециркуляторсем ӗҫлӗҫ, пӳлӗмсене уҫӑлтарӗҫ, партӑсемпе сӗтелсене микробсене пӗтерекен шӗвексемпе тасатӗҫ. Ирсерен кашни ачан ӳт температурине виҫӗҫ. Уроксен расписанине вӗренекенсем пӗр-пӗринпе сайра курнӑҫчӑр тесе йӗркелӗҫ. Столовӑйра та ачасене пӗчӗк ушкӑнсемпе апатлантарма палӑртнӑ. Кӑҫал тӑваттӑмӗш чӗрӗкре инҫет мелпе вӗрентме тивнӗ. Йывӑрлӑхсем пулнӑ пулин те учительсем те, ачасем те ҫӗнӗлӗхе ҫӑмӑллӑнах хӑнӑхнӑ. Вӗрентекенсем мобильнӑй пултӑмӑр, тӗрлӗ енлӗ ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр, онлайн-уроксем ирттертӗмӗр, Zoom урлӑ ачасене куҫпах курса тӗрлӗ енлӗ ӗҫлеме. Ачасем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Пире малтанлӑхах ӗнтӗ тӳрех Zoom урлӑ куҫмасан пулсан та дистанционно урлӑ онлайн курсассӑн куҫпа куҫ ӗҫлеме ачасемпе хаваспах пулчӗ. Ачасем тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫӗсене ячӗҫ. Йывӑр пулчӗ тесе калама пулать ӗнтӗ, но эпир чӑтса ирттертӗмӗр. Ҫапах та кӑҫал хӑнӑхнӑ йӗркепех ӗҫлес тӗллевлӗ вӗрентекенсем. Чӑн та, ачасене унчченхи пек пысӑк йышпа пухса уявсем ирттермӗҫ. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа онлайн мелӗпе йӗркелӗҫ. Шупашкарти шкулсем валли 460 ытла рециркулятор туяннӑ. Сывлӑша уҫӑлтаракан тата тепӗр пин ытла хатӗрпе ача сачӗсене тивӗҫтермелле. Ҫакна валли республикӑн Вӗренӳ министерстви укҫа уйӑрать. Ашшӗ-амӑшӗнчен пӗр пус та илмелле мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.